Ahamamuktada Manipur Mirror Mayambu Taram Noksari Loina Nangasi channel asina Thagatsakadruba video se akhoi Manipur gi khwaidagi maroi mafam amani haidana khangnariba adugu mafam mongba hanba hariba mafam se mongba hanba hiden Imphal Turem Fanda leriba adugu umang asigi matangda video se semjabani hariba video se history ni mayamda sum ahangna video se kuthangda mayamda khanganjabani habidi hawliba naharol kyada akoida khara kanagadra khandana semjabani masida semjan sajinba amata yaujade hariba wari habitare mahaki mongban bigi mamangi tigi horokpa aduga ngasi oiragliba film asigi matangda video semjabani loinana video asina kanagumba adugumba lining dharma amabu ehangna nakoinana natraga hakthengna adumaina sidaba chaiba aduguma amata yaujade hariba sida semjariba video asidi only hariba mongban ba sigi wari ni mahaki warida habidi mamangi digi ngasi bhawo leiragliba mahaki history habitare adu myam thamjaba khaktani haidana myam haijari loinena ngasi video si miyeng tabiriba khudimukpu channel sibung sibiduna subscribe tawi haijari video si miyeng taminasi Kanglefak ima laigi lepakni hainaribani singna koina pansaba singmina koina pangakpa lamdamni Kanglefak Kanglefak imagi haukiba waridi angakpatana thallaba thaudok ngaktani ngasi phawba mitei ekhoina kaungamdana ningamdana ningsingnariba thaudokti ing 1729 gi wakching gi kolumdoini panba chagonjel nimitki kaungamdraba thaudok puyamai thaba thaudok asini loinana mitei gi sanamahi kolu yekhaiduna lindu patta thadaba Maduta natana umang lai kaya mongba hanba hidengi haibong sidabigi makhongda phumjin khiba aduni ngasi channel asina semjariba video asi Kanglefak imagi yamna maru oiriba mafam singi manungda ama oiriba mongba hanba hidengi matangdani mongba hanba hiden atukki matik maru oiba mafam ama oina Kanglefak ki puya kayada yauduna lakhiba mafam amani Nongma koru amada mafan panthau atya yaibirel sidabana mapari singbu karamna palibagi yenguge haiduna san yongmanbi asiba amagi saktam lauduna Imphal Turel khongnungda tauthaраklami asumna sum tautharakpana mongba hanbagi turel tuthup yorakpada mapari atonba fakhangbana asiba san adu mapan panthauni khangnaduna pauna namduna lokhatkhi Mafam adubu numit adudagi pauna namdana lokhatki haidana paunam hiden amadi mongpa hanba tuthup haina khangnakhi maram asina mamangi matamdagi ibdo pakhangba chenghongba thoramda paunam hidendagi ibdobu ikau khatlaga pukhalkli loinana iningtho pamhaibagi matamda miyan lining ramandi dharma kankhalakpa matam aduda Angpa tauhidaba thodok kaya thokki madugi mahaina ngasidi mitei lainingna haugatpa ngamdana leirakhi leipak ki lusingba leipak ki ningthau amagi haktakta leipak ama charon churon awaba natraga nungaiba oinaribani adugumba ningthau adugi matam aduda thokkiba thodok kayana ngasidi miteina minaigum oyaklibani Iningthau pamhaibana panba matamda puya kaya kangla utra mamangda mai tharaba matung mitei lai kaya manghan takhankhi lainingthau sanamahi kolu yekhaiduna lindu pata thadaki umang lai mapal haibadi lainingthau hanba khamlangba mongba hanba chakhaba nakon luwang punchiba muwa ningthau marjing Kaubru hariba adugumba umanglai mapalbu mongba hanba hidengi haipong makhongda phumjinki loinana kum asimaktada hiyangdai thagi nomajing numita umunglai mapan leiron chaliba mafamduda ningthongna
ख्वाई कैथेलदगी नुंबी अमा चिंगदुना पुरकलगा हिंदू की लाई हनुमान की मूर्ति साखी हाइदना सैथारोल कुमाबा पुयादसु फोंदोकली लोइनना सेलोई लंगाई चिंगदगी यों कया फारुरगा यों याम अदु मोंगपहनबा उमंग असिदा थादोखी अदुबु योंसिंग असिना मखोइगी महौसागी मयुम नत्तबना लैनिंद्रदुना नोंपोकलोमदा हाइबदी सेलोई लमाई चिंग तामना चेलकलमी योंसिंग अदुना चेलंब लंबी अदु ngasiju अखोइना योंगलांग लेरक योंगलान लंबी नत्रगना वंखै योंगलांग लेरक हाइदना ngasiju खंगनरिबनी असुमना निंथौगी शक्तिना कनखिबना ngасidi मोंगपहनबा असेंगबा लाइफम मरक्ता महाबलीना महूत सिलकली मियोय क्या मफम असिदा हिंदू की लाई नुमित हाइबदी हनुमान जयंती कृष्ण जन्म रथ जत्रा असिगुंबा नुमित क्यादा खोइरंबा लाक्नरी मितै एखोइगिसु थाजनबिदा मफम असिदा मितैगी ओइबा इपा पांगनबगी खुबम लई हाइदुना अखंग हई कयाना थंबिरी ngasi channel asina thagatsriba video asi haukiba matamgi wari khara tasin khomjilaga mongpahanba umangi mamangi amadi ngasi haina semjabani tasengna video asina kanagumba lining amabu hunba chaiba ngangba yaujade haukiba history oina lehauraba wari khara hawakliba yumbi singda tahanjabani phongdokliba wafam sing asida asoiba aranba yauramba taragasu ngakpiu haina khobak changyok taraga loinana haijari kanglifak imana yaifare